Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban lɛr ɛn banɛ jɛ liŋ. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Duk County. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä der jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ mal a cup gua̱a̱th ɛn dan ɛn ti yɛn thi̱n. Cu jɛ pär wec bä ɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany. Ku comment kä ku jɛ share kä ku subscribe. Guayɛ, lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ŋa̱c kɔn rik ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Duk County kɛ ti la tuɔɔk ni cia ŋa̱c kɔn. Nɛmɛ lɛr mi ji̱ dit mi pay bɛ rɛc. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ca nɛy rɛw ca kɛ bar kɛ mac kɛ ɣɔ̱k da̱ŋ bäŋuan ti ca kual kä Duk County. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö rɛy wecdan ɛn ɣöö duŋ ɣɔ̱k ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Banɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn kual kɛ ɣɔ̱k ti̱ti̱ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bar kɛ naath kɛ jɛ. Banɛ jɛ liŋ kä kɛ ŋa̱a̱ni ti la̱t kɛ riɛk ɛmɔ yɔ rɛy wec kä Duk County. Kɛ ruac ɛn ca lat, ca ji̱ ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ rɛw ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Gua̱a̱th mi ca ɣɔ̱kiɛn ti cuɔp kɛ bäŋuan ca kɛ kual thi̱n, nɛy ti ci kɛ mak, nɛy ti jäl kɛ mɛc rɛy wec kä Duk County. Duk County Commissioner ala kuäärdan ɛn kɛp Duk County, John Chatim Ruei, ci lat ɣöö ca ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ bäŋuan ca kɛ naŋ kiɛ ca naath ca kɛ mak kɛ cueer, gua̱a̱th mi ca ɣɔ̱k ca kɛ wä la̱a̱k thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱thdan ɛn wa ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ wa kɛ jek thi̱n kä jɛn gua̱a̱thdan ɛn bar kɛ naath thi̱n gua̱a̱th mɔ. Kɛ nɛy tin mak kɛ naath, ɛnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca lat kɛ jɛ, ɛ jɛn kuäär, ɛ jɛn i̱ kɛ nɛy tin cual kɛ i̱ Murleni kiɛ Jɛpɛ, kɛ nɛy tin kɔn moc kɛ nɛy rɛw buɔ̱ɔ̱t kä naŋ kɛ ɣɔ̱k da̱ŋ bäŋuan rɛy wec in wi̱nɛ mi. Kɛ nɛy tin kɔn ti la Murleni jiɛn kɛ rɛy wec kä Pibor kiɛ Greater Pibor Administrative Area, ŋäc kɔnɛ, GPAA, wecdan ɛn ti Jɛpɛ thi̱n kɛnɛ Bär. Nɛy ti kɔn tin la ku la bä rɛy wec in wi̱nɛ mi kä Duk County kɛ Murleni. Ɛnɔ, ci kuäär ɛn la commissioner duŋ Duk County cɛ jɛ lat inɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ cikɛ ruac kɛ kua̱r in kɔn kiɛ kuäärdan ɛn kɛp kiɛ mɛn la lɛr la ka lat rɛy wec kä Duk, kä Pibor GPAA. Ɛn ɣöö ci ŋuɛ̈nikiɛn cikɛ naath ci kɛn kɛ mak rɛy wec kä Duk County kä cikɛ naath ci kɛn kɛ bar kä cikɛ nɔk ci kɛn kɛ naŋ. Ɛ kuäärdan ɛn kɛp Murleni kiɛ mɛ la lɛr kiɛn a lat, ɛ jɛn ni nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k, ɛ jɛn ni kanɛ kɔn liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ ŋuɛ̈ni kɔ ti ci wä rɛy wec in wi̱nɛ mi. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn Murleni kua̱rkiɛn lɛ kɛn a lo̱k ni ciaŋ nɔ mi ca lat ɛn ɣöö ci nɛɛkiɛn cikɛ na näk, kiɛ mi cikɛ gaat ci kɛn kɛ naŋ, cikɛ mi ŋäc kɔn ɛmɛ kɛ kɔr gua̱thidan ɛ ca kɛ naŋ mɛn ti cuɔk wec ɛn da̱ŋ diɔ̱k. Duŋdɛ ɣöö ci ŋuɛ̈ni kɛ wä luɔ̱c jɔk, ɛn täämɛ ci kɛ riɛk mɛ ci kɛn nyɔk mi lät kɛnɛ, min dee kulɛ la̱r yɛ jɛn ɛni. Ala Murleni lät kɛn mi ci mëë cäŋ ëëdan ëë ci kɛn ɛ lat ɛ nyɔk kiɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca kɛ mak kɛ kɛ, mëë ca kɛ mak rɛy wecdiɛn kä Gumruk, ɛn ɣöö ca kɛ mak ɛ ŋuɛ̈n tin kɔn in jiɛn kä Jɔŋley. Nɔmɔ ɛ wa jiɛn dan col kɛnɛ. Mi go̱o̱r ɣöö ɛn täämɛ dee wi̱c na dhɛr a tëë cuŋkɛ kɛ ɣöö ce̱tkɛ ti ci kɛn dee tuɔɔk. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee ŋuɛ̈ni dee kɛ rɔ̱diɛn rialikä ce̱tkɛ mi ca ɣɔ̱k ca kɛ naŋ gua̱thdan wä kɛ lak thi̱n. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn ɛ tɔ̱w kɛ ɣöö kui̱c kɛn cäŋdan dee Murleni dee kɛ na mak kɛ jɛ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ce̱tkɛ mi ci tuɔɔk ɛn täämɛ. Mi ti wi̱c naath cuŋä, ci kɛn Murleni pa̱nykiɛn ci kɛn dee ben kä ci kɛn na dee näk kɛ ɣöö dee kɛ cua nɛn kɛ. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö bi na rɔ̱diɛn rialikä rɛy wec kä Duk County kɛ rik tin kɔn tuɔɔk ni ciaŋ. Jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ ɛn ɛmɛ ku jɛ nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.